Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami suplemen kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, tanggal 6 seh tanggal 12 Maret, erpalasken kitab Kolose 1 ayat 15 seh ku bas ayat 20. Ogeken kami man banta kerina. Kolose 1 ayat 15 seh ku bas ayat 20. Kerna Kristus ras pendahinNa. Dibata la teridah, Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sebab arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit subuk i Surga bage pe i doni. Barang si teridah bage pe barang si la teridah, ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus, guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana, janah i bas persadan ras Ia kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja, Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca banci ngalaken ingan si mehergana i bas kai pe, arah peraten Dibata i bas diri AnakNa ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit subuk i doni bage pe i Surga mulihken man baNa. Seh jenda pengogen renungen PJJ-nta. Temata e me kap si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus. Perpulungen ni Tuhan, temata enda jelas ngatakenca makana segala sesuatu diciptakan oleh Kristus dan untuk kemuliaan bagi Kristus. Jadi, Dibata enda ras Kristus ersada nge. Dibata enda ras Kristus ersada nge, janah kiniersadan Dibata ras Kristus e banci teridah arah kinitekenta. E makana temata enda ngingetkenca kerina si nasa lit ijadiken arah Kristus, karena segala sesuatu adalah Allah yang menciptakan manusia, doni enda ras isina, enda Dibata kerina njadikenca. Engkai maka enda ijadiken Dibata? E me kap guna kemulian Dibata. Jadi manusia sebagai makhluk yang paling tinggi derajatnya, kita tinepa Dibata si mehergana kal, erkiteken kita segambar dengan Allah, kita adalah imago Dei, e makana lit tugas ras tanggung jawabta guna banci menjaga doni enda, ngusahai doni enda, labo menguasai, tapi mengusahai asa patutna. Sue ras tahun enda pe tema gerejanta e me kap kreatif merawat lingkungan. Jadi kita sebagai manusia yang segambar dengan Allah, kita juga harus kreatif merawat lingkungan, ola sicedai lingkungan, engkai enda, gelahna banci min tinepa Dibata enda kerina banci tertata i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kerina si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus. I bas Dibata nepa doni enda, Kejadin 1 ayat 31 jelas kal katakenna, Segala sesuatu sungguh amat baik, mejile kal sange itepa Dibata doni enda. Tapi genduari engkai maka enggo ceda? Enda erkiteken ulahta ka nge manusia. Jadi, Dibata njadiken doni enda ras isina kerina termasuk kita manusia, e me kap guna kemulian Dibata jine. Termasuk pe kita i tengah-tengah kegeluhenta selaku perpulungen ni Tuhan. Mari dage, radu ras kita guna banci njagai tinepa Dibata si enggo ipercayakenNa guna banci inganta tading, guna banci siusahai i tengah-tengah kegeluhenta guna ndarami keperlun geluhta. Jenda lit sharing ntah pe diskusi, ya. Turikenlah pengangkanta kai nge ertina si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus. Jadi, Segala sesuatu ini diciptakan oleh Allah itu sendiri, oleh Dibata e sendiri, sebab Dibata ras Kristus e ersada nge. Segala sesuatu diciptakan oleh Allah dan itu diciptakannya untuk bisa memuliakan Allah itu sendiri. Jadi lewat ciptaannya juga bisa Allah itu dipermuliakan. Ketika memang terjaga lalap kelestarian lingkungan, ketika memang terjaga lalap kebersihan lingkungan, ketika alam ini tidak kita rusak, alam e pe banci memuji Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi lewat alam kita bisa melihat bagaimana alam itu juga bisa memuji Tuhan. Maka kita sebagai makhluk sosial, sebagai imago Dei dari Allah itu sendiri, sijaga alam enda, sijaga lingkungan sekitarta gelah banci tentram, janah arah ketentraman lingkungenta, arah kebersihen lingkungenta, e pe banci gelar Tuhan tetap ermulia. Janah i jenda si peduaken, arihken dingen lakokenlah perbahanen kai si banci silakoken i bas jabu guna njagai kiniulin lingkungenta. Jadi enda jabunta sada persada me bage, ini adalah pribadi lepas pribadi kita, tapi banci ibereken kami saran man banta guna njagai kiniulin lingkungenta. Adi lit sampah, mari sipisahken sampahta si banci ia busuk ras lang bage. Jadi, termasuk pe adi lit lahanta sitik, banci sisuan i je pohon kayu, ntah pe pohon buah-buahan. Jadi, la saja dia bisa merindangkan, tapi banci ka pe erguna untuk ipan, termasuk pe menanam bunga, gelahna banci matata pe sehat, pikirenta pe segar medak erpagi-pagi e. Aktivitas kita pun ada, karena ketika kita menyiram bunga, banci ka kita berolahraga secara rutin me bage. Jadi, enda tawaren si banci bereken kami guna njagai kiniulin lingkungenta, jangan membuang sampah dengan sembarangan, termasuk pe ola kita membakar sampah ka pe alu sembarangan, ertina adina kita mungkin tading bas lingkungan perumahan, sabancina ya sikumpulken sampahta, adi ras tukang sampah banci ku je sibereken, gelahna banci pe udara sekitar lingkungan kita tetap terjaga. Ola ka sitebangi pohon-pohon bage, tapi adi banci min sitanam ka pohon-pohon guna merindangkan lingkungan sekitarta. Jadi enda me si banci isehken kami man banta, mbera-mbera enda erguna man banta kerinana. Segala yang Tuhan ciptakan itu sungguh amat baik. Kata Dibata lewat kerina tinepana enda pe nama Tuhan semakin dipermuliakan. Amin.